It's 11. I woke up at 10:30 today, right? And you want to know what I woke up to? You want to know what I woke up to at 10:30? That's Perth's Insta. Okay? You see this? You see this? I'm just gonna click it. You see that? Yeah. I believe Pelio, who I only know him from Tempo, but Pelio did an event with them, and I think he asked them to do that, and they did it. So anyway, I'm gonna start a rumor. PerthSanta IRL. PerthSanta is real. I'm kidding. And hello, my beloved BL besties and baddies. It's our very last Saturday reaction until whatever series comes up next on Saturday. Do I know which one it is? Not at all. I don't know. I don't know what's going to replace Saturdays. I don't know how long it's going to be until they replace Saturdays. My guess, hypothetically, maybe, possibly Peach and Me. I don't know. I think that'd be kind of funny if we had Me and T Saturdays, then Love You Teacher Saturdays, and then Peach and Me Saturdays, but who knows? I don't know. I have no idea what we're getting on Saturdays, but it's fine anyway. So, it's unfortunately episode 10 of Love You Teacher. And, in a perfect world, this would be 12 episodes. In a perfect world, PerthSanta would have gotten their 12 episodes. But GMMTV decided not to do that, so it's fine. But they decided to give every other ship 12 episodes. Except PerthSanta, but it's fine anyway. Whatever, I guess. Anyhow, so yeah. So we're gonna watch Love You Teacher episode 10, so let's go. จำเรื่องทั้งหมดได้แล้วนะพ่ออยากได้ไม่ต้องไปกับนิทาน มีคนเคยบอกผมว่าชีวิตคนเราก็เหมือนกับนิทานเพราะชีวิตคนเรานั้นเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคมากมายอาจจะดูไม่สวยงามไม่น่าดูไปบางจังหวะดูเหนื่อยดูยากเย็นจนอยากจะหนีออกมาให้ได้เร็วที่สุด Petition for Perth to be in a series where he's wearing glasses all the time. Oh my god! His little outfits! แต่มีครูคนนึงผมเอง On the topic of Santa's outfit, I want to specify something here. I'm going to talk about if I think the actors look cute in a certain scene. If it's not a overall serious scene, you know what I mean? Like the show itself can be serious, but if it's not like a super serious, emotional scene, I'm going to say that Santa looks cute in that outfit, or I'm going to say Perth looks good, or this, that, and the third. I'm just gonna put that out there. I understand that it's silly, but that's my thought process, so yeah. เขาสอนให้ผมรู้ว่าถ้าชีวิตมันไม่มีปัญหาอะไรเลยเราก็คงไม่มีวันได้เห็นอะไรใหม่ๆเราคงไม่กล้าทำในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะทำได้เซอร์ไพรส์นี่ฉันพาเด็กๆมาให้กำลังใจถึงที่เลยนะครูพบเมฆเป็นไงบ้างครับครูทำได้ไหม Another scarf for my cat on the list. ก็ต้องได้สิครับเย้ ถ้าชีวิตไม่ได้เจอปัญหาเราก็คงไม่ได้เห็นว่ามีใครบ้างที่พร้อมอยู่เคียงข้างเราในวันที่แย่ที่สุดแล้วคงไม่มีทางรู้ว่าความสุขนั้นหน้าตาเป็นยังไงครูโซล่าครับแต่มีอยู่ข้อหนึ่งที่ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่อ่ะอยากจะปรึกษาครูหน่อยได้ไหมครับโอ้โหครูคนนี้ไฟแรงเว้ย What test was he taking? ได้ครับอยากปรึกษาข้อไหน Also, that was a Scantron test. That gave me flashbacks. Okay. มันมีข้อหนึ่งถามเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการร่างกายของเด็กกล้ามเนื้อมัดไหนมันพัฒนาร่างกายเร็วกว่ากันวะก็มัดใหญ่เด็กลุกขึ้นยืนได้เร็วการหยิบจับของเข้าใจแล้ว
They're so fucking adorable. I No. hate them. เด็กจะเข้าใจพฤติกรรมแบบปังหลอด โอ้ยครูเลิกสงสัยก่อน สนใจกันบ้านที่อยู่ตรงหน้าบ้าง Visually said, "Shut the fuck up, babe. We can talk about actual, we can ask real questions later. Not right now, though." On the table, y'all were just on the couch. จะทำการบ้าน ก็ต้องทำบนโต๊ะสิครับครู You know, PobmekSolar are lucky they're cute. Or I would have found that line extremely cringy. It still was kind of cringy. But I'll give it a pass because it was PerthSanta. No, because like I'm gonna be so honest here, solar is so real for that. Because every time I'm watching a BL and they're out here getting freaky and one of them just won't shut the fuck up, I'm like, cool, I don't even want to watch y'all getting freaky in the first place, but can you just shut up? Like honestly, just stop. I think except for like, I think my only exception to that is, I think it's Cutie Pie, and it's Newer Sin, which is Tutorium's characters. That was fine, that one was cute, right? But, anyway. That's a cute hoodie. My god, Perth is wearing like colors. ทำให้ใครอ่ะ จะทำให้เราสิ หาไม่ได้ มึงหมายถึงซันเหรอ ว่ะ กูลืมไปเลยอะ You can still make them for him. ทำจนชินไปเลย Aww. It's fine, Solar can eat them still. กูรู้สึกได้นะ ซันเขาหลับไปลึกมากๆแล้ว เขาคงไม่ตื่นมานะ These lines are gonna hurt my feelings. สงสัยต้องเคลียร์ของพวกนั้นซะแล้วมั้ง ซันเขาอยากเที่ยวทะเลเหรอ เคยขอกูไว้ตอนแสดงละครหน้าชั้นเนี่ย เซ็นรับรองมาแล้วด้วย สงสัยลงไปแล้วมั้ง ได้ดิ Lucy, Thì not what? right now. ฉลองวัน Please, สำคัญ not ของ right มึง now. ด้วย You already sunk your claws into my skin. วันนี้ก็วันสำคัญเหมือนกันไปสาย ยินดีด้วยนะครับ น้องโฟ เป็นไรครับ คุณพ่อไม่มาหรอ มาครับ อ้าว แล้วโฟร้องทำไมอะครับ ก็ครูพ่อแม่ให้เกรด4วิชาคณิตผม พ่อนั่งดีใจมากๆเลย ครูก็ต้องให้4อยู่แล้ว เราทั้งส่งการบ้านครบ ทำข้อสอบก็ออกมาได้ดี ทำไมครูถึงจะไม่ให้ นี่แหละ ถึงเป็นลูกผู้ชายตัวจริง ใช่เก่งมากที่กล้าแสดงอารมณ์ความรู้สึกออกมา พวกเราทุกคนน่ะ ต่างเป็นมนุษย์กันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเด็กจะผู้ใหญ่ ร้องไห้ออกมาได้นะ ถ้าอยากร้องน่ะทิงเกอร์เบล เธอพูดยาวมากเลยนะ แบบนี้เขาเรียกว่าตัวละครมีพัฒนาการนะ
โอ้โห แก๊งนี้รวมตัวกันแต่เช้า เกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นครับเนี่ยเฮ้ย ขอโทษครับคุณครู โอ้โหอุตส่าห์รีดมาอย่างดีโอ้ยคุณจี้ แล้ววันนี้ครูต้องเป็นพิธีกรด้วยไม่ใช่เหรอ มีชุดสำรองไหมครับเนี่ย ก็ไม่มีนะสิครับ มา เดี๋ยวผมช่วยเพื่อนผมเองครับ ว้าวพบเมกจี is back ค่ะจีพบเมกเถอะอะไรใหม่ๆเนี้ยแปลกๆนะ แต่ก็น่าสนใจดี Sorry. What do you mean PobmekG in G PobmekG? You know, sometimes I feel like GMMTV doesn't know how second graders act. Now, I myself am 20, and I haven't been in second grade in a long time, right? My nephew, however, was in second grade at some point. And he's going into 6th grade now. And do kids like talk like this now? Cause like it's like when I started shipping people, I was 12. Okay, these people are 8, like 7 and 8. What do you mean it's PobmekG or G PobmekG? You gotta switch things up. That's crazy coming from a fucking 7-year-old, but you know what? Real quick, how old are these actors? Like, how old are these girls? Just out of curiosity, because they don't look 7. Not that it really matters, but I am curious. I don't know if they're even gonna be in the credits, but I assume. No, they're not in the credits. Okay. Oh well. Not that it mattered in general, but whatever. พวกเธอคิดว่าครูสถาพรจะว่ายังไงล่ะ The fuck is subtle porn? ผมเมฆโซล่าเท่านั้นครับ ไปงานใกล้เริ่มแล้ว That was cute! โอ้ย I think Solar Podmek would eat though. ไอ้พวกเมฆกูขอแลกเสื้อกับมึงได้ป่าวะ วันนี้กูประกาศชื่อนักเรียนบนเวทีสภาพนี้ไม่ได้จริงๆวะ ไม่ได้ หรือมึงจะลองถอดได้ไหมไหนๆมึงก็เป็นครูพละไปแล้วอะแนวนักเพอกายไปเลย มึงจะบ้าหรือเปล่า No. นี่โรงเรียนเด็กประถมนะเว้ย Yeah. I don't even think you could do that in any school ever, except maybe มีออก college. ว่ะ ไอ้จี้กูว่ามึงต้องตัวนี้แล้ววะ He's gonna have to. สวัสดีครับ เชิญด้านในได้เลยครับ สวัสดีครับคุณแม่ เชิญได้เลยครับ เชิญด้านในได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Excuse me have you seen Miss Fresh ครับ Miss Fresh you mean วุ่นวายเหมือนเดิม แกอย่าคุณผู้ปกครองมาขอที่นั่งแบบ มีเครื่องนวดทั้งตัวอย่างเงี้ย มันใช่เหรอวะแก แบบนั้นไม่ได้หรอกนะครับ ใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ปกว้ายพอแม็กซิมอล ไม่ได้เจอกันนั่นนะครับ Miss Fresh สวัสดีค่ะ Wasn't he in พอไหมซิมอลสวัสดีครับ yesterday's ไปเที่ยวกลับมาแล้วเหรอครับ episode Yes sir of Only My Friends? spiritual journey has ended ผมพร้อมกลับมาเป็นพ่อโอแล้วครับ Can I find the switch at inside เดี๋ยวให้ครูโซล่าพาไปค่ะ โซล่าพี่ฟังหน่อยนะ เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
I don't know if this is a controversial opinion anymore, but I still don't like PobmekS's mom. โอเคนะพี่ พอไหม สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของเด็กๆ ที่จะเติบโตขึ้น เตรียมพร้อมสู่ระดับชั้นถัดไปในปีการศึกษาหน้า และวันนี้ก็คงเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ครูจะทำหน้าที่ผอ.รักษาการค่ะ I don't agree with that statement. Why not? Even the other principal's like, who the fuck said that? บอกตามตรงนะคะ ว่าในตอนแรกครูไม่ได้อยากจะเป็นผอ.เลย เอาจริงๆ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังทำได้ไม่ดีเลยด้วยซ้ำ Girly Pop, you've been doing แต่อย่าง amazing. น้อยๆ ครูก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มากมาย ทั้งจาก I knew I was เด็ gonna ก knock that over. จากครู และจากเหล่าคุณผู้ปกครองเองด้วย แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่ในปีการศึกษานี้ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตครูเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆ จริงๆนะคะ ครูสดชื่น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  เอาล่ะค่ะ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะคะ ในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการมิสเตอร์แม็กซิมอฟขึ้นมากล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆกับเด็กๆในวันนี้หน่อยค่ะ Was she like the vice principal until he went on like his like vacation thing? Not him crying. ผอ.แม็กซิมอฟเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ผมสิ่งใจมากๆนะครับกับสปีชที่มิสเฟรชได้ให้กับทุกคน I realize ว่าผมคิดไม่ผิดนะครับให้อยู่เป็นผอ. So ต่อจากนี้ไปมิสเฟรชจะขึ้นมาเป็นผอ.ตัวจริงคนใหม่ Yay! อย่าง official นะครับ Wait what Deserved. Queen. We love Miss Rush. I've just been calling her Sammy because I don't know how to pronounce her name. Is this? Did the second grade graduate like this? ต้องขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ก็ต้องขนาดนี้ดิ That's cute. ค่ะ และในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญพุจี้ค่ะ He looks adorable.
ต่อไปจะเป็นพิธีประกาศมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนมิตรภาพดีเด่นประจำปี และสำหรับปีนี้นะครับ เราจะมีรางวัลครูดีเด่นประจำปีอีกด้วย ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากการโหวตของนักเรียนทั้งโรงเรียนนะครับ และคนที่ได้รับรางวัลนักเรียนมิตรภาพและครูดีเด่นประจำปีนี้ ก็คือ น้องซันและครูโซล่าครับ ผมขอบคุณทุกโหวตเลยนะครับ ที่โหวตให้กับผมแล้วก็น้องซัน ผมดีใจแทนน้องเขามากๆเลยครับ ถึงน้องซันเขาจะไม่ได้มาโรงเรียนแล้ว แต่ทุกคนก็ยังคิดถึงเขาอยู่ ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ยากสำหรับผมมากๆเลยครับ แต่ที่ผมผ่านมาได้อะเพราะมีเด็กๆที่น่ารัก มีผู้ปกครองที่เข้าใจ แล้วก็มีคุณครูที่คอยเอาใจช่วย แล้วก็อยู่ข้างๆผมมาเสมอ โดยเฉพาะครูพรหมเมฆ ขอบคุณนะครับ Santa genuinely has to be one of the prettiest fucking Thai BL actors I've ever seen in my life.ทำไร เฮ้ยเชี่ยตกใจหมด ผมหน้า มีพิรุธดีนะ จะสบายกว่า ไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้ว He can pretend it is. แต่มึงไปนอนก่อนก็ได้นะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วกูไปปลุก เช็ค นี่ แล้วทำไมไม่ไปนอน เปลี่ยนใจละ อยู่ช่วยมึงทำดีกว่า มึงจะได้ไม่เหนื่อย เพื่อเก็บแรงไว้ทำอย่างอื่น I need to edit PobmekSolar to So High School by Taylor Swift so bad. I just have not downloaded teen packs yet for them. แล้วไม่ทำแพนเค้กอีกเหรอ ถามอยู่นั่น ถามอ Shit, ยู่ bro, ได้ now I want fucking pancakes. I tried to make pancakes like 3 days ago and I failed miserably. Oh, this is the scene from the trailer. นี่ต้องขนาดนี้เลยเหรอบอกก็ได้ Are those colored pancakes? Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday Solar PobmekSolar are literally just the PerthSanta ship. ที่ My favorite thing about PerthSanta is they just play themselves in their main series.
They just มึง play กับซันไม่ชอบ themselves. คนเหมือนกัน กูว่าสันต้องชอบมากนะ Which is why, in my personal opinion, Soft Spot by Keshi is just PerthSanta's song. Though I'm pretty sure it's also Boom Prems from what I've heard, but oh well. The beach episode! And this time, I won't crash out about them going to the beach together because this isn't a university BL, and I don't have to be reminded of Love by เดี๋ยว Chance. กูดูทางให้ ไม่ต้องเลย เดี๋ยวกูจัดการเอง ถ้าวันนี้ไปทะเล แล้วมึงบอกทางเนี่ย คงได้ไปโผล่ภูเขาดิ โห อะไรวะ ไม่ไว้ใจกูขนาดนั้นเลย ไม่ได้ไม่ไว้ใจ I might be going to the beach แต่ this คนเรา summer, เนี่ยมันไม่ต้อง which is เก่ง really เรื่อง funny ง่าย because I hate the beach with like a burning passion. น้องเนี่ย But I told my mom I wanted to go to the beach, so I let me might go to die. the beach this summer. เป็นกูของอินนะ It's gonna be very fun. And เชิญ no, ตาม I'm สบา gonna ย hate นะครับ it, คุณหนู but it's fine. I already have the outfit. I just need to buy one more thing for it. I need them to release that picture แอบเสียดาย on เหมือนกันนะ Twitter so I can save it. ที่น้องซันเขามาไม่ได้ So is that an Android or an iPhone? อุตส่าห์ได้ทำตามสัญญาที่น้องขอไปแล้ว Is there a way to wake Sun up for just like one more day? ไป เดี๋ยวรถติด Can Santa drive? Just like in general? I'm pretty sure he can. But I am just wondering. โซล่าโซล่าโซล่าซัน ถึงแล้วมึง ถึงแล้ว ไปกัน I want the shirt he's wearing. ดูว่าถ้าซันมาทะเล มันจะทำอะไรอย่างแรกวะ I'm a fucking Google Lens that. I'm a fucking Google Lens that shit. กูว่า น้องมันคงกระโดดน้ำเป็นอย่างแรกเลยแหละ ก็จริงไง แล้วมึงอ่ะ อยากทำอะไรอย่างแรก ก็คง อยากเล่นน้ำ We're only
26 minutes into this episode. Usually the beach part is like the very last like episode. I mean like not the very last episode, the very last like 10-20 minutes. Right? Except for like Perfect 10-liners because like that was like 20 something episodes of whatever the fuck. I don't know. I only watched the first fucking 16 of them. So, but you know. ทั้งกับมึงแล้วก็ซันเลยมั้งเฮ้ยทำอะไรเนี่ยก็พาไปเล่นน้ำไงสัวWeek 10 of milking the fuck out of written in our hearts. Not that I'm complaining though. สาแก่ใจไหมล่ะสาแก่ใจมากที่มึงบอกว่าอยากเล่นกับน้องซันอะมึงลองทำตามกูดูดิทำตามมึงลองหลับตาดูเร็วหลับตามึงจำตอนที่มาถึงทะเลตอนแรกได้ไหมมึงบอกว่ามึงอยากทำอะไรอะมึงลองนึกตามดูนะเฮ้ยให้หัวใจได้เขียนเรื่องเราเพราะเรื่องนี้มีให้ค่าเธอไม่มีวันปล่อยมือเธอไปไหนจะขอระบายตามเรื่องเราแม้จะเรื่องเลวร้ายสักแค่ไหนฉันจะยืนข้างเธอไม่เปลี่ยนไปน้องซันถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยเจอกันตัวเป็นๆแต่ครูก็รู้และสัมผัสถึงเราได้มาตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาการที่มีเราเข้ามาในชีวิตมันทำให้ครูได้เรียนรู้อะไรมากมายในอดีตเราคงเจ็บปวดบอบบางและสับสนจนเผลอลงโทษตัวเองคิดว่าเราไม่สมควรได้รับความรักจากใครแต่ฟังครูนะเราคือเด็กที่น่ารักมาเสมอเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยไม่มีอะไรต้องโทษตัวเองไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วนะเราเป็นแสงสว่างให้กับคนรอบข้างมาเสมอเป็นเหมือนแสงอาทิตย์ที่คอยให้ความอบอุ่นและสดใสเรามีค่าพอที่จะได้รับความรักที่ดีเหมือนคนอื่นเขาเชื่อครูนะน้องซันไม่เปลี่ยนไปผมเมฆ Do you see it? You can't see it, but they did it. They did it. I didn't think they would do it. They made me cry. มีอะไรเปล่าไม่มีอะไรหรอกมีมีก็มีขอบคุณมากนะที่พากูกับซันมาเที่ยวทะเลตามสัญญาผมเมฆ
คือมีอะไรอยากจะขออย่างหนึ่งได้ไหม มีอะไรอีก มึงช่วยเล่น Just so everyone, no one cares, but like, this is from this episode. I don't know what song they're singing, but this is from this episode. I don't think you can hear it, but if you can't, I'll put the screen recording up here for a second. เพลงนั้นให้กูฟังอีกครั้งได้ไหม What song is it gonna be written in our hearts? I assume. ครั้งนี้ Don't make me start crying เป็นครั้งสุดท้าย again! แล้วแหละ Bro, tears just stopped forming. What the fuck? This will probably be the last time. What? Last what? I mean, I know they mean like last time we're gonna hear him, like hear Pobmek singing, but like, I don't want to think about that. Fucking rude. I think every single PobmekSolar anniversary they should go to this exact beach. Bro, give me a special episode of this shit. Not the montage. And it's just a montage of Sun? This is unfair to me. This is unfair. What the fuck? ผมชื่อซัน อายุ 7 ขวบ อยู่ป .2 ทับ 1 ครับ อย่างน้อยอ่ะซันก็เลิกเรียกมึงว่าโจรแล้วนะ ไม่ต้องเสียใจนะมึง ซ
ซันเขาไม่ได้หายไปไหนหรอกซันก็คือกู กูก็คือซัน เราต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน เพราะงั้นเขาจะอยู่กับเราตลอดไป ในนี้นะ Who's that? Hi, C. ไอโย นี่มึงอยู่ไหนเนี่ย หามาได้ อยู่ห้องดิ นี่มัน8 โมงแล้วนะเว้ย What the fuck? Okay. I saw them in the cast list when I was looking for the other actresses, but then I don't even think I saw Keen, I saw C. And I completely slipped my mind as soon as after I put my phone down. What is happening? โอ้โห ยังหนุ่มยังแน่นถอนหายใจซะยังจะเกษียณอย่างนั้นแหละครับ ขอโทษหน่อยครับลุง แฟนผมอะนะแรกๆสัญญาว่าจะมาฝึกงานด้วยกันทุกเช้า ดูตอนนี้ Okay, this is an เวลาเปลี่ยน internship? ผมก็เปลี่ยนแม่งไม่ได้เรื่องจริง แต่ตอนเนี้ยคุณครูธาราได้เรื่องแล้วนะครับคาบแรกจะเริ่มแล้วครับ ๆวิจิบหาย ไปก่อนครับลุง ครับสวัสดีครับ สรุปแล้วคะแนนเท่ากันจ้า ทั้งคิงทั้งเอลซ่าเลย โอ้ย แต่ว่าห้องเรา สรุปแล้วคะแนนเท่ากันจ้า ทั้งคิงทั้งเอลซ่าเลย แต่ว่าห้องเรามี 11 คนไม่ใช่หรอ แล้วใครยังไม่ได้โหวตอ่ะ นายหัวหน้าห้อง ไม่ใช่สิ นายเมี่ยง นายไม่ได้ถูกเลือกเป็นหัวหน้าห้องแล้ว ไม่มีสิทธิ์งดออก What is เสียง this? นะจ๊ะ ใครอยากเป็นก็เป็นไปเลย เฮ้ย ไอ้นี่ เป็นตัวป่วนการเมืองอีก นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เด็กๆ หยุดก่อน เด็กๆ รู้ใช่ไหมว่าเล่นแบบเนี้ยมันผิดกฎของโรงเรียนนะครับ อ้าว แต่ครูวายโยก็มาโรงเรียนสายนี่ มันก็ไม่ใช่การผิดกฎของโรงเรียนหรอครับ ไอเด็กพวกนี้ เดี๋ยวครูจะเล่นให้ สวัสดีครับ ผอ.สดชื่น ครูวายโยคะ มาสายบ่อยแบบเนี้ย ระวังเด็กๆเขาจะเรียนแบบกันนะคะ ขอโทษด้วยครับ คือผมเป็นพวกนกฮูกอะครับ ตื่นสายตลอดเลยอะ อ้าว ก็รู้ทั้งรู้ไม่ใช่เหรอคะว่าเป็นครูอะมันต้องตื่นเช้า แล้วนี่ทำไมถึงอยากเป็นครูคะ จริงๆ ผมก็แค่อยากอยู่ใกล้ๆกับ I'm just really confused on what the fuck C Keen are doing here. Like, what's I don't get it. มองเลยผมกับครู ไม่ต้องอ้างผมอะนะครับ นั่น
ชัดเจนเลย Where the fuck are Pobmek and Solar? We have G and Sochun. Where the fuck is Pobmek and Solar? Also, is that the exact same outfit that Pobmek was wearing in the first episode? สงสัยต้องให้สองคนนั้นช่วยจัดการแล้ว Or ล่ะ at least something similar? เฉียบ ผลผลิต Think จาก so. การเป็นผอดีเด่นแห่งยุคปะครับเนี่ย เชื่อไหมครับ เมื่อก่อนนะครูพบเมฆเขาเกลียดเด็กจะตาย Okay. There's ครูพบเม Pobmek. ฆเนี่ยนะครับ Wait, where คือ is he though? เขาออกจะดูอินกับเด็กๆออก แล้วพวกเธอรู้ไหมว่า อะไรที่ทำให้ครูพบเมฆเขาเปลี่ยนความคิดได้ เงินเดือนขึ้นเหรอครับ อันนั้นก็อาจต้องลองไปทำอาชีพอื่นดูเนาะโน่นฉันหมายถึงนู่นต่างหากจ้ะ Get the fuck out of here! What do you mean? Okay, so first we had fucking Sun dancing to Take It Off by Jasper. I think it was that. And now we have like Pobmek and Solar singing Numb by Perth. You know what? I love the show. ครูโซล่าเหรอครับ Also, on the topic of the song Numb by Perth, in my personal opinion, I think for GMM 2027, GMM TV should give PerthSanta a series like where music is involved, like a tempo situation, but not like tempo, but like pull up Jasper all of their men. Okay, pull up Jasper with their boyfriends, right? Have each of their boyfriends, or have like Perth and Pooin, because they're like the soloists of like the Jasper boyfriends, really. Have them and have, you know what? I just need a PerthSanta series where like it's like music based, and Perth's song Secret and or Numb describe the dynamic between them. Anyway. ใช่จ้ะ ถ้าพวกเธอรู้ว่าเธอทำงานเนี้ยไปเพื่ออะไรอ่ะ เธอก็จะค้นพบคุณค่าของตัวเอง แล้วก็จะทำมันได้อย่างมีความสุขยังไงล่ะ แหมผอทำเอาซะผมนึกถึงวันนั้นที่เพื่อนผมพูดสปีดเลยนะครับ และลำดับถัดไป ขอเชิญครูพบเมฆขึ้นมากล่าวอะไรสักหน่อยจะได้ไหมครับ คือสวัสดีครับ นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองทุกคนนะค Oh รับ wait, wasn't this the intro ผมค to รู the พบ first เมฆครับ episode? จริงๆแล้ว วันนี้ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีอะครับ งั้นเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะเล่านิทานให้ทุกคนฟังนะครับอัพขึ้นมาเป็นนิทานเรื่องนี้เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งครับ เขาเป็นครูครับ แต่ปัญหาคือเขาดันไม่อินอะไรกับพวกนี้เลย แต่ที่เขาผ่านมาได้ด้วยดี เพราะมีครูอีกคนครับ ที่คอยสนับสนุนเขาอยู่เสมอ คนเป็นครูก็ไม่ได้ต่างจากเด็กหรอกครับ ถ้าเด็กเป็นวัยที่กำลังเติบโตและเรียนรู้ ครูเองก็กำลังเติบโตและเรียนรู้อยู่เหมือนกัน และมันก็เป็นการเติบโตที่สวยงาม เมื่อเรามีใครอีกคนที่อยู่เคียงข้างเราไปด้วยกัน ทำไมมันหายไปอันนึงมานี่เอามานี่
ยังมีอุปสรรคอื่นๆอีกมากมาย ที่เข้ามาทดสอบพวกเราอยู่เสมอ ทั้งจากตัวเราเอง หรือแม้แต่จากคนที่เรารัก นิทานเรื่องนี้ยังไม่จบหรอกนะครับ มันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น แต่นิทานเรื่องนี้ก็ทำให้ผมรู้แล้วว่า ผมรักการเป็นครูจริง ขอบคุณครับ ขอบคุณที่อยู่ข้างฉันไม่เคยจากไปไหนคำว่ารักของฉันนั้นมันคือเธอตั้งแต่เราได้พบกันเมื่อได้พบ I don't know what song this is. ที่เป็นของฉันก็เพราะรักฉันคือเธอ เชื่อฉันเถอะว่างานที่พวกเธอทำอยู่อะมันมี It คุณ could be ค่าจ written ริ on our ง hearts, but it could also be the ๆ other ขอแค่ song พวกเธอ that หาคุณค่าของมันให้เจอ มันก็เท่านั้นแหละ โซล่า เป็นไรเปล่า เปล่าอะแค่ยังไม่ชิน อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน แกแค่จับมือยังไม่ชินเลย ไม่ใช่ จับมือชินแล้ว แต่ที่ยังไม่ชินเนี่ยคือนี่ต่างหาก What? Oh wait! Oh! Okay! I was like, wait, hold on. Okay, he's talking about the ring because Solar's gonna propose to him. Okay. โซล่า ครูโซล่าจะขอครูพบเมฆแต่งงานแล้ว Propose, bitch! Get back down on one knee, Solar! เดี๋ยวคุณรอกูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวกูมา เอ็งรอก่อน Gotta pull out little Solar. ครูผมเมฆครับ Get on one knee. ครับ Oh, it's a fucking ring pop too? แต่งงานกันนะครับ Well, I don't know if it's a ring pop. แต่งอยู่แล้วครับ No, make a season 2 where they're married with kids. ทุกวินาทีจะใช้มันเพื่อเธอต่อให้เวลาหมุนเวียนไปขนาดเมื่อใดที่ฝนโปรยให้รู้ว่าเธอยังมีฉันเราจะผ่านไปด้วยกันขอแค่นั้นพอฉันเชื่อว่าความรักเป็นเรื่องของหัวใจไม่มีกฎข้อไหนจะห้ามไม่ให้ฉันรักเธอและแม้ว่าความรักอาจจะมีร้องไห้บางเวลาแต่เป็นเธอที่ยอมและรักอย่างนี้
ให้หัวใจได้ Gen Y is เพียง crazy. เรื่องราวเพราะรักนี้มีให้ค่าเธอไม่มีวันปล่อยมือเธอไปไหนจะขอระบายตามเรื่องราวแม้จะเรื่องเลวร้ายสักแค่ไหนฉันจะยัง Now show me their wedding. ไม่เปลี่ยนไป ถึงจะยังไม่ชิน แต่กูชอบที่เป็นแบบนี้มากกว่านะ My Roman Empire is that Solar was the one to propose and not Pobmek, in case y'all were wondering. In case y'all were wondering. When I was reading the novels and Solar proposed to Pobmek, I was like, okay, cool, that's really sweet. I hope they don't change it. Because GMMTV has a pattern of changing shit that doesn't need to be changed. And I was like, I wouldn't put it past GMMTV to have Solar be the one, Pobmek to be the one to propose to Solar. And I'm glad they didn't change it or I would have been upset. I would have sued. กูก็เหมือนกัน I think this is their longest episode too. Well, I guess it makes sense that it's the last one. จะขอระบายตามเรื่องราวแม้จะเรื่องเลวร้ายสักแค่ไหนฉันจะยืนข้างเธอไม่เปลี่ยนไปไม่เปลี่ยนไป ไม่เปลี่ยนไป และนี่คือนักแสดงจากรักครูเท่าโลกเลย Love You Teacher โชคดีแบบเสิร์ฟให้ด้วยครับ อร่อยเลยล่ะ เหนื่อยมากเลยสนุกมากเล่นกะไม่เอาอีกเพลงแล้วนะโอ้ยคุณหัวโอ้ยพอมีก็ดู นี่ไงเขาใส่ให้หรือเปล่า Okay. So that was unfortunately the last episode of Love You Teacher. I am going to second these because I'm awful at these, but if I'm going to be honest, overall thoughts, I guess, I think the show is perfect. I've been thinking that since like episode 4, but I genuinely believe that this series is perfect. And it is very rare for me to think that a GMM TV series is perfect. It's rare for me to think that any BL is perfect, I guess. Right? So, on the scale, or the ranking for me, for like BLs that I find absolutely perfect, Never Let Me Go, Love You Teacher, and then Not Me. Those are all GMM TV. And then I guess we can like add in Along With You above Not Me, right? I do, however, think that this series is going to be a series that a lot of fans are going to forget exists. Or a lot of people are just going to forget about it. Right? I do think I think it's, even as of right now, it's not even hyped up as much as it should be, so I do think within, like, the next, like, year, maybe couple months or so, it's going to be like the series never existed, and I don't think that, unfortunately, I feel like that's the case. Just because it's already as underrated as it is, which doesn't make any sense to me, and I know a lot of people are immediately turned off by it. By just the official trailer, which, again, I said this in a TikTok video when this was happening. I don't understand how a lot of people's immediate first thought when they saw the pilot trailer was this was going to be a predatory series. Because I had seen the pilot trailer when it came out in 2024, right? Because this was supposed to be in 2025.
and I was not at all under the impression that this was going to be predatory. And maybe that's just because I'm biased and I don't think Perth nor Santa would play that kind of series, or maybe it's because this is GMM TV and they don't make those kind of series. You know, I think it's like quite rare for a Thai BL in general to even have like a predatory-esque plotline, in my personal opinion. You know, I think that's mainly like Japanese BLs, where like half of it is like jail time, ergo like the shortest distance is round, and like Singing Love and like other shit I can't remember the names of that I probably haven't even seen yet, or probably won't, or whatever. You know what I mean? But I never understood why people thought the series was going to be predatory. I still don't understand why people still think the series is going to be predatory. Like, is predatory. Like, I don't know where we got that from. I don't know what you saw in the trailer that made someone think that this was going to be a predatory series, other than like, I don't know, because they, like, I guess in the trailer, yeah, we see like Sun, and it's like, oh, well, Sun, like, age regresses, or solar age regresses to 7, and, like, this, that, and the third, right? And I get that, but, like, also, I feel like if anyone actually paid attention to the official trailer, it was very obvious that Pobmek was not gonna do anything with Sun, even if, you know what I mean? Like, I thought it was just, I felt like it was just obvious that any, like, romance we get between Perth and Santa's characters was strictly between Pobmek and Solar? But I don't know, maybe I just am an optimist or whatever the fuck, but I don't know. Anyway, but yeah. I don't really have much to say. It did make me cry. I'm a little bit surprised because the only Perth series I've cried over in general is Perfect 10-liners. And that wasn't even because of like fucking Yotha and Gun. That was just because of like Yotha's mom. Right? But like I had a feeling by like episode 3 that the series was just gonna like hurt me in some way, shape, or form, and it did multiple times. But anyway, I don't really have much else to say, I don't think. I adore the series. I think it's amazing. I think everyone should watch it. I think this is a great start to PerthSanta having main series where they are like main characters. Like, they're main characters in Perfect 10-liners, but Perfect 10-liners is split up into 3 different pairs. And it's like 8 episodes each, you know what I mean? So I think this is like an amazing start for PerthSanta to, like, in the future to have like series where they're just main couple, like they're the only main couple, or they're like the main couple, and then we have like another pairing or something like that, you know what I mean? Like the We Are kind of vibe, where it was like Ponpuen were very clearly like the main characters, like the mains, but then like Uboom and Winnie Satang were like also main characters, but they weren't like the main focus of the series, you know what I mean? Anyway, but yeah, so I think this is, I am still a little, I've said this every episode, I don't necessarily think it's fair that this is only 10 episodes, because PerthSanta is technically a new ship, technically. Okay, they're not they're like debut as a couple was, I think, 2024? Whenever Perfect 10-liners came out, I don't know when Perfect 10-liners came out. I think it was like 2024 or something like that, I'm not sure. Right, so like that was like their debut as like a ship.
right? And then we have them in Me and T where they're just like barely their side characters. And then we have this, and now we have Spooky Love Tale after this. Right. I don't think it's fair, personally. I don't think it's fair that PerthSanta only got 10 episodes. Especially as like a new ship. I don't think it's fair. I don't think it's fair. Because, as I said earlier, every single other GMM TV ship that has had a main that have been main couple, like that has been a main couple in a series, has gotten 12 or more. Okay? Example. Every single thing Junjong, because I love Junjong. Okay, let me specify. I love all of these ships. Okay, but let me say, every single series that Junjong has gotten before Dare You to Death and after Star in My Mind. So in the middle of Star in My Mind and Dare You to Death, they've got 12 episodes. Hidden Agenda. Okay. And what is it called? The Heart Killers. Okay. Force Book. Every single series they've had has been 12. Okay, except for Enchanté. Okay, Boss and Babe. A Boss and a Babe, and Only Friends. Okay. Sea Keen, Only Boo, Head to Head, both 12. Right. Junior. Mark Jr. Their first series as like mains is 12 episodes. Because I think they were introduced in Cherry Magic. I've never seen Cherry Magic, so I wouldn't know. I won't watch. I refuse to watch that Cherry Magic. But anyway, I believe their like debut was like a ship. Technically, was like in Cherry Magic. But then they have Perfect 10 Liners, right, where they're like 8 episodes of a main. Which like they're mains. But that again, that's only 8 episodes. And then their mains in My Romance Scammer. And like, I haven't read the My Romance Scammer novel. Right. But like, again, I'm not hating Mark Jr., but they got 12 episodes. So the only ship that has had a main series that hasn't had 12 episodes is PerthSanta. And like, yeah, maybe you can say, oh, well, you know, maybe 10 episodes was just the right amount for Love You Teacher. I don't think it was. My personal opinion, I don't think it was. I don't think 2 volumes of a novel make sense to put into 10 episodes. You know what I mean? Because When Oranges Fall, which I'm not hating on My Progress or Ken Paul, they deserve it, right? But what I mean is, When Oranges Fall, that's also 2 volumes. And that gets 12 episodes. But Love You Teacher doesn't get 12 episodes. And I think they could have added at least, like, I don't know, something else. I don't know. Anyway. I've already been yapping for 10 minutes. About shit no one cares about. Anyway. All I hope for is that PerthSanta's next series, which is a Spooky Love Tale, gets 12 episodes. I don't think it will. I don't think it will. I think PerthSanta's just gonna never have 12 episodes. But it's fine, I guess. Right, anyway. Yeah, so that's my opinion. I think the series is amazing. I think the series is great. I think it should have been 12 episodes, in my personal opinion. But we already know that. Anyway, my name is Sage Onyx Season or Hayden. You can call me whichever of the 4. I love you. Eat, drink, take your meds if you need to. Have a good day, evening, morning, afternoon, or night. I'll see y'all Wednesday for When Oranges Fall. But anyway, bye.